Zatui hoih mahmah hi, Advent Multi Bounty zatui ngaihsun khawm pak dih nei guai hi teng a maw. Hih pen tangsiat a dingin hoih in ah, sam a dingin hoih in ah, cin a dingin a hoih. Tua ciangin ah maidupte a dingin hoih in ah, maivunte zong ngosak hi ci hi. Awle, na theih nop leh a tawp dong na en aw le maw. In ah a man zah zong pen tawm man mahmah hi maw. In a hoihna gen masa ni in ah, FB ah en na hih leh share ding le follow piak ding na mangngilh kei aw le aw. Le, hih pen zatui hoih mahmah hi in ah, kua in hong bawlkha hiam cih leh SHPL company te in hong bawlkhia hi. Tua ahih mah bangin ah zatui hoih mahmah ahih manin ah amau company in zuak pah a, tu in ah mi in ah delh cih taka delh in ah a vaikhak ziahziah leitung bup pen sau vei lo in ah thawn kha ding hi. In ah hih a hoih mahmahna pen tangsiat, i mai tunga a bawk liapluap tangsiatte a dingin ah maw, tangsiat a neite a dingin ah a hoih mahmah, mai pen mamsak pingpeng in ah puamsak in ah mel hoihsak hi. Tua ciangin ah mel hoihna i cih pen guai mai bek na hi vet lo, sam zong na hi e maw. Gentehna in mi mel hoih mahmah pen a sam khong kiat kawng keukau le a hoihna tampi tak nungak bang pen kiam pah ding hi e. Tua hi in ah a hoih veve lai a om phial zongin, a sam hoih kei leh lem lo a tamzaw maw. Tua ciangin a sam zong pen posak in hoihsak mahmah hi ci. A sunglam panpan in ah hoihsak maw. Tua ciangin ah numei cih pen a diakin ah pasalte sang kizem uk zawh takte numei in gen pak le hang, i tangsiatte khong om lo ding. Tua ciang i sam hoih leh tua bek hi lo numeite lungkimna bang kisam lai, cin khong hoih ding e. Cin khong a hoih lo chiapchuap ahi phengphang lo lawmlawm pen numei tawh kilawm lo. Mate cin khong mah hoih zikzek ding e. Tua zong pen kisam ahi ve. Tua ciangin cin zong pen hi in ah hoihsak mahmah hi. Tua ciangin ah numei nungakte a ding in bel hoih lua ci pak ni in ah, nungak lo nupi khinte dingin ah a hoih dan themcik khat gen kik lai pak ni maw. Nang pen kum 35 tungsiah lam bang na hih khit leh, nupi na hih cianga maw taw, nasep gim na hih cianga na mai zong puah zo nawn mel lo, ahih kei leh na mai khong zong ong dup ong vom mate, tua dana om, bangbang na hih zonga siang thei nawn pha lo, tua a dup a vom pen kilang pian den. Tua dan na hih khak zenzen leh hih zatuite na zang lecin, hih zatuite na tua kum uham khin 30, 40, 50, tua ciangciang bang, nupite a dingin zong maw, papite a zongin ah maidupte a ding limlim in ah hih zatui ne le pen hoih cih takin hoih in ah paih bang lian hi ci in ah, company te in ah amah khan ngiat in ah a gen uh hi. Tua hi tak cianga hih tawh kisai in ah tang khat ne dingin dam pah ding cih bel hi lo maw. Tang khat ne dingin ah dam pah ding cih bel hi peuhmah lo in ah, hih i sungah, hih a bung i muh sungah tang 90 khawng om ahi ve. Tang 90 om in ah nek dan ding tawh kisai in ah zingsangin tang khat, nitakin tang khat ta nek ding hi a, ni khat a tang nih ta maw. Ni khat tang nih veve te cian zingkal a tang nih nek ziau cih bang i thei tuan lo maw. Zingsang tang khat, nitak tang khat, tua pen na nek dan ding ahi hi. Tua ciangin ah hih pen nek tan vei ding pen bang tan ne ding hiam cih leh, kha 5 panin kha 6 kikal na nek pelh lo a na nek nak leh pen tua na maidup pen siang kiukeu ta ding hi ci ngiat ei maw. Tua hi in ah a man zong tam man vet lo, bangzah man hiam cih leh RS in ah India sum in ah 1250 bek man. 1250 bek man in ah hih pen India kumpi nangawn in zong cidamna lamte in ah, a kipsak uh maw, a thukimpih ngiat uh, thauhkhansa ci diam aw Kawlpau in ah, amau i phalna ngiat, ahih kei leh theihpihna ngiat tawh, hih zatuite a kizuak le a kibawl hi cih zong gen nuam hang. Tua ciangin ah khat a kong gen beh nop pak in ah, Kawlgam sum in bangzah hi a, Mali sum in bangzah hi a cih kong dong tam thei lua in ah, Mali tawh bel kiset tuai nading lampi tu laitak a kibawlbawl laitak hi in ah, a ut a om leh, kiho thei maw. In ah tua lo a pen koi tengah lei leng om nam maw cih ziau bel hi thei lo. In ah amah hih pan a van kong khak nading uh a mi ding, kusale ding maw, tua kisam phot ahih ciangin Mali lam bel bang bai zong a kikhak thei nai lo. In ah ahi hang, a tuam vilvel in deih lo mahmah ahih leh bel vanleng khawng ahi zongin ah vai, khak theih dan lampi bel om thei maw. Ahi hang a, a tuan neng a tawng a pen Mali lam pen kikhak zo lian nai lo hi maw, tu tadih in hih video ka bawl laitakin maw. Tu zaw sawt lo in zong kikhak thei ta mai ding hi. Tua ciangin ah Kawlgam pen Kawl kikhak thei, Tedim kikhak thei, Laitui, Vangteh, mun tuamtuam kikhak thei a deih vua leh, a hiang Tedim a khak ding, Tedim pa amau na la ding cihte ahi zong maw. Tua ciang Tahan zong khak suk dingin amau na la ding cihte kingah hi maw. Tua ciangin ah hih zatui tawh kisai in ah na lunglut zenzen leh hih lo zatui tampi tak a hoih hih company in nei ahih tak ciang a, tua khempeuh na lak nop leh hih bung khat na leina 1250 mate, 1250 a na lei pen, company member ah lut hi lecin, company ah, bangci a phoih huan lakah lut lecin, a lut man pen sum bei lo, kei KT channel ong ho leucin ken a khong inah ong lutsak thei. Hih company i ciaptehna ID nambat pen ken ong pia pah ding maw. Nai khat zong kihal lo, minute 5 sungah ken ong pia pah ding, a kisam van nong piak nak vua le na pian ni pian kha nong gen theih nak vua le man hi pah lel maw. A yang contact masa vo maw. Inah na omna khawng uh zong kisam maw, na omna khawng uh. Tua cianga tua ong contact leucin tua ID ken ong pia dingin tua ID tawh no, tua na ID, na min uh le na ID nambat uh kong piak tawh van order pah ding. Order ding inah van khat na lei le amau khat tang present ding, ka laisai nak thupi thi ven. Khat na lei le khat ong pia ding, ai cia 10 lei lecin bangzah pia ding, 10 hi pah ai ve. Cet pha mawtaw dim khat van na lak zawh le mawtaw dim khat a khong ang pia ding. Nak hoih lua sipuai zite a ding maw. Tua cia Zomi ahi lote bang na tam gen kei vo. Gen vet kei un bel ci keng maw. Na tam gen kei vo. Ei Zomi teng kideihsak i cianga, ei Pasian thu um mi teng kideihsak i cianga maw. A kigen hi ang ei. Aw le theih beh nop a om le, a tuam vilvel inah ka phone number koih kaih man inah tua pan inah message pan ahi zong inah messenger pan ahi zong, messenger pan bel tu ciangciang ho tam peuhmah inah kihihsakna lam hi lo maw. Ong ho khempeuh bel ken thuk zo gai nawn pha lo mai kaih cianga a tuam vilvel a lunglut taktakte inah ong gen un. Tua ciang inah nong ho uh ciang inah hei dam maw cih khawng hi masa lo dingin na zatuite deng ai company a lut nuam ing bang kisam ong ci suk ziau vo. Ka cihte ei khat le khat bek a kiho hi lo. Mi 20, 30 tawh kiho i cianga dam maw kici pen mi 30 bek pha le zong tua i thuk kikna i vaikai lua maw. Tua cianga a dam dingin zong Topan thupha ong pia ding aih takte, na lungsim dan uh ong gen suk ziau leucin, kei lut nuam ing cih dan ahi zong a kisam ding ngen ing, ong ci ziau leucin mate tua khat dih hang ei. Kawlgam sum inah 50,000 le 5,000 pan le 60,000 kikal khawng inah hih i zatui tua deuh teng pen a gen hi ang ei le.